Hai semua, dan welcome to Just Talk Ba, episode ke-17, When School Takes Us Around the World. So, before kita start dengan segmen pertama, alangkah baiknya kita maafkan saya, alangkah baiknya kalau kita memperkenalkan diri dahulu. Saya, moderator Anda untuk kali ini. Nama saya Brian Bilce Joruting, dan di kiri saya ialah... Oke, saya Cikgu Rosila dari SMJK Chunghua. Tidak. Oke. Oke, sabar ya. Untuk pengetahuan kamu semua, Cikgu Rosila merupakan guru pembimbing dan guru pengiring kepada murid-murid yang mengikuti program ke Jepun, yaitu World Expo dan Student Exchange di Tokyo dan Chiba. Next. Hai guys, nama saya Gordon dan merupakan student Form 4 di SMJK Chunghua. Oke, untuk pengetahuan kamu pula, Gordon ialah murid yang mengikuti program Student Exchange School di Tokyo Chiba. Perempuan dengan baju yang tidak di-iron itu? Nama saya Maximiliani. Saya pelajar Form 5 di SMJK Chunghua Tenom. Untuk pengetahuan kamu juga, Maxi merupakan murid yang mengikuti program World Expo, sama seperti saya. Istilah. Oke, dan last but not least, penari? Nama saya Maxentia McLean dan saya merupakan pelajar tingkatan 4 di SMJK Chunghua. Oke, dan Maxentia, murid tingkatan 4 ini merupakan salah satu peserta yang mewakili pertandingan menari di Turki. Oke, jadi tanpa membuang masa, let's start the first segment. Oke, hai guys. Jadi untuk segmen yang pertama, ini merupakan soalan untuk semua panel. Oke, jadi soalan dia berbunyi seperti ini. Bila kamu semua dapat tahu dipilih untuk pergi ke luar negara, apa first reaction kamu time itu? Salah. Oke. Reaction saya ialah happy dan juga nervous lah. Sebab kenapa saya rasa happy ni? Sebab first time juga pergi Jepun untuk join ni student exchange program. Dan nervous juga lah sebab mau buat presentation lagi di Jepun. Itu je lah dari saya. Oke, bagaimana dengan yang lain? Ada? Honestly, saya sebenarnya terkejut yang nama saya tersenarai untuk ikut program ke World Expo. Tapi at the same time saya takut juga sebab saya rasa macam peluang ini memang satu kali je. Tapi ada halangan bagi saya adalah parents saya sendiri. Tapi luckily, dorang bagi saya untuk join this World Expo lah. Bagaimana pula dengan cikgu kita? Oke, kalau dari saya, pertama memang excited, sebab dapat peluang sekali lagi untuk ke Jepun untuk 2 program. So untuk program yang pertama kali itu saya sudah pergi waktu tahun 2022 kalau tidak silap. Jadi bila ada peluang bila kita sudah pertama kali menjejaki ke Jepun, kita akan ada perasaan untuk ingin pergi ke Jepun sekali lagi. So bila dapat peluang ini pada tahun 2025, memang gembira juga, tapi sama juga dengan pelajar, guru juga ada persediaan yang perlu dibuat lah dari segi dokumentasi. Jadi memandangkan ini adalah program berkaitan dengan pendidikan, kita bukan setakat mau jalan-jalan, kita juga mau menimba ilmu. So itu sahajalah untuk soalan yang pertama. Oke, nice one. Oke, so sekarang kita akan pergi ke personal question. Jadi untuk panel kita punya penari, Maxentia. Oke, sebagai peserta tarian di Turki, macam mana perasaan bila pertama kali menjejak kaki ke negara orang dan bersiap untuk pertandingan antara bangsa? Semasa kami first jejak kaki di Turki itu, kami actually sangat terkejut sebab
cuaca sejuk dan bukan itu saja, orang-orang dia pun macam mana macam apa? Eh, bukan apalah. Tapi untuk persediaan pertandingan kami itu, kami actually sangat nervous sebab kami berfikir kami punya saingan di sana bukan datang untuk bermain. Tapi untuk bertanding begitulah. Ya, sebab yang bertanding dengan kami adalah negara India, Rusia dan juga Turki sendiri. Wih, banyak kok. Ya. Tapi memang Turki itu sejuk lah. Ya, memang sejuk. Ada beberapa tempat dia sejuk, beberapa tempat dia panas. Selama ini saya pikir Turki itu panas sejuk. Saya tidak sangka dia sejuk. Oke. Next kita pergi ke pertanyaan untuk yang pergi World Expo di Osaka. Pelajar Maxi. Untuk pelajar yang ke Osaka World Expo, apa yang paling menarik perhatian bila berada di pameran bertaraf dunia tuh? Bagi saya honestly saya paling tertarik sama Japan Pavilion sebab Japan Pavilion ni dia show kita futuristic punya future society punya teknologi. Ya, dorang menggabungkan elemen seni Jepun dan teknologi yang membantu manusia untuk menyelesaikan sesetengah tugas yang susah bagi kita dalam masa yang singkat. Contoh dia? Bagi saya macam dorang salah satu dia bangunan dia lah. Struktur bangunan dia dibina dari dengan beberapa jenis kayu yang berbeza, tetapi dia tetap ada simbolik seni Jepun. Macam jenis rumah di Jepun. Oh, menarik lah. Ya, Memang betul-betul menarik lah kan. ya. Baiklah. Selanjutnya. Oh, bukan Golden pula, Chigurosila. Oke. Sebagai guru yang mengiringi pelajar ke Jepun dan Osaka, sama lah tuh. Apa perkara pertama yang buat Cigo rasa bangga sebagai pendidik? Oke, so memandangkan tahun ini saya berpeluang untuk membawa 2 program ke Jepun. So pertama apa yang membuatkan saya rasa bangga ialah kita boleh membawa murid-murid daripada sekolah pedalaman di peringkat antarabangsa lah. Dan bagi mungkin sebelum ini kita rasa itu adalah perkara yang mustahil. Mungkin kita rasa sekolah-sekolah yang berada di bandar saja yang boleh pergi international. Tapi kita sudah buktikan bahawa murid-murid daripada sekolah pedalaman itu pun mampu untuk pergi ke peringkat antarabangsa bertaraf dunia lagi, World Expo. So bangga juga kerana dapat membawa nama sekolah SMJK Chunghua dan Tenom Innovation Center itu sendirilah di peringkat antarabangsa. Jadi memang peluang ini sebenarnya sangat macam mana mau cakap apa, bukan semua orang boleh dapat. Tapi murid-murid di sekolah ini dapat peluang itu. Jadi itu yang membuatkan saya rasa sangat banggalah walaupun kita jauh di pedalaman tapi boleh juga pergi international sebenarnya. Oke? Itu sahaja. Jadi semua jadi yang dapat peluang tuh memang semualah boleh dapat pergi asal ada peluang. Ya, sebenarnya daripada murid sahaja untuk rebut peluang itulah dan tidak lupa juga sokongan ibu bapa sebenarnya. Lagi-lagi untuk program ke Tokyo dan Chiba, sebenarnya kos yang diperlukan agak tinggi juga, tapi apabila ada sokongan daripada ibu bapa, sebenarnya perkara itu tidak mustahil. Jadi itu yang membuatkan saya rasalah bangga dengan murid-murid yang pergi ke international dan bangga juga ibu bapa yang sokong program sekolah. Oke, itu sajalah. Oke, nice. Oke, kita bergerak ke Golden. Oke, sebagai pelajar pertukaran di Jepun,
apa perasaan bila tinggal dan belajar dalam budaya yang berbeza? Dia punya language barrier tuh, budaya yang berbeza dengan kita lah, Malaysia. Oke, perasaan saya ialah saya rasa sedikit terkejut lah apabila sampai di Jepun ini sebab semuanya sangat berbeza daripada Malaysia. Contohnya cara komunikasi sangat berbeza lah daripada Malaysia. Dan terkejut juga sebab Jepun nih sangat bersih lah. Tapi selepas tinggal bersama host family di Jepun dan berinteraksi sama pelajar-pelajar di Jepun nih, I started to enjoy it lah sebab they were also really nice to us. Okay. So my question lah, one question that I have in mind. So you said about the way they communicate is different kan? Okay, so macam mana dorang communicate tuh? Apa beza cara dorang communicate antara Malaysia dan Jepun? Contoh lah, orang communicate nih, macam mana macam, Dorang macam excuse me. ya sangat bersopan lah berbanding dengan Malaysia. Cakap thank you pun akan, ya, ya. Arigatou gozaimasu. Jadi dorang tunduk kan? Oke. Oke, dan soalan terakhir untuk semua panel. Adakah Anda terkena culture shock? Apa nih? Oh, sorry. Apakah ada culture shock yang buat kamu semua rasa, wah, punya beza Malaysia dengan Jepun nih? Adakah? Memang ada, sebab kalau di Turki dorang tidak makan nasi tau. Yes. Betul. Ya. Nasi? Biarpun nasi itu dorang ada nasi, tapi dorang macam masak dengan planta. Dorang lebih banyak roti dan daging berbanding nasi. Ya. Dan cuaca di sana sangat sejuk macam yang saya cakap tadi. Selain itu, dorang very tepati masa. Kalau dorang cakap program tu start jam 8 lah start. Kamu lambat 5 menit akan start tanpa kamu. Ya. Macam mana dengan yang lain? Apakah ada culture shock yang sama macam Maxentia? Oke lah. Memang ada juga culture shock semasa di Jepun nih. Contohnya orang Jepun nih sangat berdisiplin lah dan orang ini juga sangat bersopan dan walaupun orang yang tidak kenal, orang pun sangat bersopan juga lah berbanding dengan orang Malaysia nih. Oke. Macam mana dengan Cikgu? Ada kata-kata? So kalau dari saya, perkara yang membuatkan saya culture shock di sana ialah apabila kita berada di tempat awam, sangat sukar untuk kita jumpa tong sampah. So budaya membawa sampah balik ke rumah itu adalah perkara biasa di sana. Jadi bila kita sudah berbelanja, kita akan coba untuk mengurangkan penggunaan plastik. Sebab kalau tidak, kita akan bawa sampah itu sampai kita balik rumah. Jadi memang mungkin itu salah satu cara dorang menjaga kebersihan supaya dan menerapkan budaya untuk jaga kebersihan itu di mana-mana. Jadi kalau kita pergi kawasan awam, memang susah untuk jumpa tong sampah. Dan sebenarnya ada banyak. Cikgu sebut satu lagi lah, harap Maxi masih ada poin. Oke, satu lagi ialah budaya membaca. Budaya membaca di sana sangat tinggi. Sama ada, paling kita boleh nampak apabila berada di dalam tren lah. Sebab di tren ini kita perlu menunggu sampai dari satu destinasi ke satu destinasi. Jadi, walaupun negara itu negara maju, kita ingat kita tengok handphone saja. Setiap masa, tapi budaya membaca di sana masih sangat tinggi dan mungkin itu yang membezakan kita negara yang membangun dan negara yang sudah mencapai minda kelas pertama. Ya, jadi ya itu yang cikgu sangat nampaklah perbezaan yang ketara budaya kita di Malaysia dan Jepun. So mungkin Maxi mau tambah sudah? Oke, saya tambah satu lah, Cigo. Bagi saya, culture shock yang saya ada masa berada di Jepun is bila kita mau naik tangga, kita akan lalu dalam satu barisan saja, memang satu line.
Jadi kalau naik elevator pun sama, satu line saja. Sebab line sebelah tu akan diguna kalau perlu cepat. Orang yang perlu cepat akan guna line sebelah. Dia akan begitu saja, satu line. Dia memang satu line, tidak boleh berkumpul. Jalan mesti satu line. Jalan raya, naik tangga, naik elevator. Dan satu lagi yang paling saya ingat bagi saya adalah masa membayar. Masa membayar, dorang ada sedia tempat untuk letak duit tu. Jadi tidak perlu bagi dengan cashier secara tangan, just letak di atas sana saja. Baki pun akan diletakkan di atas tray dia. Itulah culture shock yang saya ada masa di Japan. Itu saja kan? Oke, baiklah. Saya rasa itu saja segmen pertama kita. Sampai jumpa di segmen yang kedua. Oke, selamat kembali dan sekarang kita berada di segmen yang kedua, yaitu macam mana dorang semua ni belajar melalui dorang punya cabaran dan pengalaman yang dorang hadapi. Oke, jadi kita bergerak ke personal question, yaitu kepada Maxentia. Apa cabaran paling besar yang dihadapi sepanjang pertandingan dan macam mana kau boleh atasi itu cabaran? Cabaran terbesar dia ialah komunikasi dan juga tekanan sebelum pertandingan. Komunikasi itu kan macam sebelum pertandingan tu kan kamu stres. Jadi mungkin tercetuslah perselisihan faham antara kawan-kawan. Jadi sometime tu sebelum pertandingan memang tidak akan bercakap dengan kawan sebab kamu rasa tekanan tu terlalu berat, macam beban lah. Tapi thankfully cikgu bagi banyak dorongan untuk release the stress semua. Lagipun selepas pertandingan pertama, untuk pertandingan kedua kami ada berjalan-jalan di bandar Turki. Jadi lepas yang kamu bertanding tuh rasa dia macam Ya. begitulah sudah kan? Jadi macam relief sudah betul-betul. Betul-betul. Oke. Nice. Oke, selanjutnya untuk pelajar Maxi, apa perkara yang paling bermakna yang dipelajari daripada melihat teknologi dan budaya dunia di suatu tempat? Oke, bagi saya perkara yang paling bermakna dalam segi teknologi yang saya nampak di Japan is teknologi ni bukan untuk replace kita sebagai manusia, tapi untuk tolong kita menyelesaikan sesuatu tugas dalam masa yang singkat. Jadi teknologi ini memang penting, tapi dia tidak akan pernah replace kita dalam mostly pekerjaan yang memerlukan orang. Dia still diperlukan, cuma tidak akan replace kita. Jadi dia cuma membantu dan bukan menggantikan. Ya. Oke. Oke, jadi untuk Golden, macam mana pengalaman tinggal di Jepun ubah cara kau boleh belajar dan berfikir tentang dunia? Oke, sebagai pelajaran pertukaran di Jepun nih, saya dapat belajar lebih disiplin lah. Contohnya, masa di Jepun nih, kami mesti ikut nih rule yaitu 10-minute rule. Ya, contohnya jam 7, karena suruh berkumpul di sana, tapi jam 6.50 mesti di sana sudah. So that is why lah, I can be more disciplined. I can learn more to be more disciplined. Oh, begitu. Oke. Perubahan dia di sekolah. Jadi datang sekolah 10 menit lebih awal begitu. Oke. Oke. Jadi sekarang kita bergerak ke Cikgu Rosila. Sebagai guru yang turut sertai program di luar negara, apa nilai atau pengajaran paling penting yang Cikgu rasa pelajar dapat daripada pengalaman? Okay, so untuk nilai atau pengajaran yang murid dapat untuk kedua-dua program yang sudah mereka join, saya rasa sangat banyak. Tapi antara nilai yang mereka pelajari itu antaranya ialah menepati masa, bekerja sama, tekun,
dari segi ketekunan ini apa yang saya boleh lihat ialah apabila program World Expo, saya nampak murid sangat tekun untuk menyelesaikan masalah macam mana untuk dorang present idea dorang kepada masyarakat di sana, sebab kita ada masalah untuk berkomunikasi dalam bahasa English. Jadi kalau present dalam English pun mereka tidak boleh faham. Jadi dorang, apa yang saya nampak effort yang dorang buat ialah dorang translate poster yang sudah dorang sediakan itu dalam tulisan Jepun. Jadi maksudnya pelajar ini sudah mempelajari nilai untuk menyelesaikan masalah itu dalam keadaan yang terdesak. Ya, sudah mencapai kebat. Oke, jadi selain daripada itu, kalau untuk program di Tokyo dan Chiba, di situ saya boleh nampak macam mana satu kumpulan pelajar itu perlu bekerja sama sebab kumpulan pelajar ini dibahagikan beberapa kumpulan. Jadi setiap kumpulan kecil itu ada ketua, ada kumpulan onigiri, apalagi itu Gordon? Tempura. Jadi setiap ketua kumpulan itu perlu bertanggung jawab untuk menjaga ahli-ahlinya. Jadi setiap kali 10 minutes rule tuh, dorang kena pastikan grup dorang tuh sudah lengkap. Jadi di situ saya rasa dalam masa yang sama dorang belajar menepati masa, ketua itu sudah belajar untuk menjadi seorang yang pemimpin lah, memimpin kumpulan kecil. Jadi itu yang, dan saya rasa banyak lagi yang dorang sudah belajar dari Pengalaman ini ada juga upacara tengok sekolah kawan-kawan dan juga masa depan saya. Selepas ni student exchange program, dia dapat memberi semangat lah untuk saya belajar di sekolah setiap hari dengan bersungguh-sungguh supaya dapat pergi ke Jepun lagi satu hari nanti. Ya. Oke, jadi itu aja lah dari saya. Oke, jadi bagi saya program nih dia ubah cara saya tengok macam mana student di sekolah sudah. Like sekolah tu bukan tempat untuk kita score A saja, tapi untuk kita berimajinasi dan membina persahabatan antara student daripada luar negara. Dengan ni bukan kita dapat kawan baru saja, tapi kita boleh ganti-ganti. Based on this Osaka Expo, saya belajar yang kita ni boleh ganti-ganti idea untuk improve each other punya cara berfikir. Ya, itu dari saya. Bagaimana dengan Cigo? Oke, kalau dari sudut pandangan saya sebagai seorang pendidik, apa yang mengubah apa yang saya pelajari dan mengubah cara saya berfikir ialah pembelajaran itu bukan hanya untuk pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, dan tadika ataupun peringkat universiti. Pembelajaran itu adalah untuk setiap lapisan masyarakat. Dan kenapa saya katakan begitu? Sebab semasa di Osaka, saya sangat terkejut apabila melihat pameran-pameran STEM ini dikunjungi oleh
pelbagai lapisan umur. Maksudnya dari yang betul-betul kecil, kanak-kanak sampai yang inai-inai, yang tua sudah, yang bongkok sudah, tapi dorang masih datang di pameran STEM untuk belajar. Dan kalau kita pikir secara logik, buat apa lagi dorang mau belajar benda-benda begitu STEM tuh? Kalau kita di Malaysia mungkin maci-maci dan uncle-uncle ini berehat di rumah dan coba untuk buat benda-benda yang dorang suka. Tapi ini kita nampak walaupun sudah berumur, dorang sangat excited untuk tahu idea-idea inovasi murid-murid dan coba untuk join workshop yang sudah diadakan lah. Jadi itu yang membuka pikiran saya bahwa pembelajaran itu adalah sepanjang hayat, bukan hanya setakat universiti selepas umur 60 pensiun, tidak payah sudah mau berpikir. Jadi dia selagi nyawa di kandung badan, selagi itu kita belajar. Betul, saya suka cakap Cikgu. Apa yang Cikgu cakap tadi, umur bukan menghalang pendidikan. Oke, jadi itu saja untuk segmen kita yang kedua. Selamat jumpa di segmen yang ketiga. Oke, hai semua, kembali lagi kita di segmen yang ketiga, yaitu segmen yang terakhir, di mana dorang semua nih akan cakap tentang dorang punya memory, dorang punya friendship, dan of course dorang punya reflection. Jadi kita langsung saja untuk Gordon, kalau boleh ulang satu hari semasa berada di luar negara, hari apa yang kau akan pilih? Oke lah. Kalau boleh ulang satu hari lagi berada di luar negara nih, hari yang akan saya pilih adalah meeting with my host family. Kenapa? Sebab before saya pergi Japan nih, saya tidak begitu sangat excited lah mau jumpa host family nih. Saya rasa takut dan juga malu lah. Tapi selepas sama dia orang nih, everything changed. Turn out they are very nice to us and they cook a lot of good food for us. And ya, walaupun satu hari aja, but it meant so much to me. I also hope I can meet them again in the future. I hope you meet them in the future lah. Belajar baik-baik. Oke, sekarang pertanyaan untuk Maxi. Adakah satu kenangan lucu atau pelik atau momen kecil yang akan kekal di kepala kau sampai selama-lamanya lah? Oke, yes. For me, momen yang akan stay dengan saya sampai mungkin sampai saya menjadi tanah kembali adalah masa kami dinner sama dorang di Malaysian Pavilion. Di sana kami exchange perkataan in Japanese and Malaysia. Malaysia yang Sabah punya words lah. Jadi di sana kami banyak ketawa-ketawa, sharing macam mana school life, macam mana dorang belajar begitu. And mostly paling fun part untuk saya adalah masa kami bergambar sebelum kami berpisah. Waktu dorang ada nyanyi kali kan? Ya, momen paling seronok tuh masa dorang nyanyi lah in Japanese. Seronok kah sedih? Dia mixed feeling lah. Mixed feeling lah. Oke, terima kasih Maxi. Oke, selanjutnya Maxentia. Kalau boleh bawa satu perkara daripada negara yang kau pergi, yaitu Turki, ke sekolah, apa tuh? Honestly, saya rasa saya mau bawa dorang punya semangat, disiplin dan cinta akan budaya dorang. Sebab di sini bukan apalah, tapi di sini macam kurang sikit. Orang-orang bila dorang mau pakai baju tradisi pun dorang rasa macam malu. Saya tidak maulah keluar pergi sini saya pakai baju begini pula. Begitu kan? Tapi bila di sana, dorang tidak malu. Di mana-mana boleh dengar lagu dorang, dalam bahasa dorang, dorang punya baju pun sama juga. Jadi saya rasa itulah yang saya ingin bawa. Jadi dorang bangga lah tunjuk yang kami ini orang Turki begitu. Ya.
Oke, thank you Maxentia. Selanjutnya untuk Cigu, sebagai guru, apa momen yang paling buat Cigu tersentuh atau bangga sepanjang Cigu berada di luar negara bersama pelajar-pelajar? Okay, so momen yang buat saya touching dan bangga juga apabila murid-murid daripada sekolah kita, daripada sekolah daerah pedalaman di Sabah boleh bawa idea inovasi mereka di peringkat antara bangsa. Jadi itu yang saya rasa wow, macam tidak percaya. Maksudnya walaupun idea tu kita rasa di peringkat sekolah, peringkat daerah macam kita rasa biasa-biasa saja, tapi bila sudah di wase waktu dorang share, dorang punya idea, dorang punya inovasi, sebenarnya masyarakat di sana sangat excited kan untuk ambil tahu juga. Jadi maksudnya macam project kau juga lah. Bye bye bad words. Oke, jadi walaupun kita daripada Malaysia share idea tu, masyarakat di sana masih juga ingin mendengar. Maksudnya masih ingin tahu juga idea dorang. Jadi itu yang buat saya rasa betuanya budak-budak nih dapat share idea dorang. Dan di situ saya tahu selain saya, ibu bapak dorang pun akan bangga lah. Sebab anak dorang boleh present idea dorang di peringkat antara bangsa. Dan untuk program di Tokyo, apa yang buat saya bangga apabila murid-murid yang terlibat boleh tonjolkan budaya daripada Sabah itu dan Tenom itu sendirilah. Dorang coba untuk memperagakan pakaian tradisional, walaupun kita tahu ada beberapa murid itu sangat pemalu. Jadi tapi bila di sana bila ada semangat untuk tonjolkan, untuk angkat budaya dari segi pakaian tradisi itu di sana, saya rasa sangat cukup bangga lah, maksudnya dorang ada keyakinan itu. Dan ada banyak lagi sebenarnya, tapi itu sajalah yang saya share untuk hari ini. Lain kali lagi. Oke, so itu yang setakat inilah. Oke, thank you juga Rosila. Oke, dan terakhir, ini pertanyaan untuk kamu semua, untuk kamu semua lah. Apa message atau nasihat yang kamu semua boleh bagi untuk pelajar yang teringin sangat mau sertai program antara bangsa? Adakah? Jago dulu lah. Oke, boleh. Oke, so kepada murid-murid yang sudah melihat kawan-kawan kamu ni pergi international, apa yang cikgu boleh sampaikan ialah cuba untuk berani rebut peluang yang ditawarkan. Kadang-kadang ada yang ditawarkan, ada yang kamu perlu bersaing. Jadi kena berani, sebab macam program Tokyo di Tokyo ni, dia memang bukan program yang murah. Kan Gordon, tapi bila kamu dapat yakinkan ibu bapa kamu yang program ini akan memberi impak yang sangat positif dalam pembelajaran pembentukan jati diri kamu, sebenarnya saya yakin ibu bapa akan sokong juga. Jadi kena rebut peluang. Sebab selepas tahun ini mungkin kita akan buat lagi next year, siapa tahu kamu tidak apa, kamu lepasan sudah. So untuk yang lain kena tonjolkan potensi, sebab macam mana murid-murid yang pergi internasional ini, sebab masing-masing menunjukkan potensi diri yang ada dari segi menarik, idea inovasi. Jadi tonjolkan apa yang adalah supaya kamu dapat peluang itu. So go for it. Oke, itu setia dari Cegel lah. Next. Yang lain ada? Kalau dari saya kan, message saya is jangan kamu takut mau mencoba. Sebab biarpun kamu rasa benda itu impossible untuk reach, tapi sebenarnya tidak. As long as you try as hard as you can, kamu akan dapat capai matlamat yang kamu mau. Itu saja daripada saya. Golden, Maxi, ada? Oke, pesanan saya kepada pelajar ialah samalah macam si Maxentia cakap, jangan takut untuk mencoba. At first nih saya rasa takut juga untuk ke negara orang nih jumpa orang baru, tapi dari situlah saya belajar dan berkembang.
kita tidak tahu, mungkin satu perjalanan tuh boleh ubah cara kita melihat dunia selama-lamanya. Ya. Oke, itu aja lah dari saya. Last but not least. Okay, last but not least, from me, bagi saya kita mesti jangan takut untuk mula first step kita untuk belajar sesuatu baru. Kita boleh start dengan small step, macam kita ikut klub, ikut pertandingan, then kita by that kita boleh pergi furthermore, pergi lebih jauh, mungkin pergi negeri, kebangsaan, lepas tu pergi international. Wow. Yeah. Jadi kita kena jadi macam span, mesti serap semua, try semua benda, jangan malu, jangan takut, just macam yang Ciga Rosila cakap, go for it. Sebab kita hidup cuma sekali kan, kalau tidak ambil sia-sialah. Just try, bah. Ya. Semua sudah kan? Oke, jadi itu saja soalan yang sudah mereka jawab, dan sekarang kita boleh bergerak ke rumusan semua untuk episode kita hari ini, yaitu when school take us around across the world. Jadi di segmen pertama dorang sudah cakap tentang dorang punya first time berada di negara yang baru. Ada yang pergi Turki, ada yang pergi Jepun, ada juga yang pergi Jepun juga, dan yang paling spesial lah Cigo yang sudah pergi Jepun 2 kali kan. Pas itu di segmen yang kedua dorang cakap apa yang dorang belajar, sepanjang dorang di sana, macam mana dorang cabaran yang dorang dapat tuh, dan macam mana dorang atasi cabaran-cabaran dorang kan, macam mana kamu semua dapat atasi semua tuh. Lepas tuh di segmen yang ketiga dorang cakap yang bikin sedih-sedih sedikit lah, bikin happy juga, happy dan sedih, mixed feeling si Maxi cakap lah. Dia cakap tentang memori, dorang punya friendship, dan juga dorang punya of course reflection. Jadi untuk penutup dia, saya pun mau bercakap sedikit lah, berikan saya masa juga untuk bersepatah 2 kata. Jadi jadi untuk kamu semua yang memang kamu rasa macam saya tidak dapat nih, saya pun mau ambil juga kan, kalau just talk bah JTB kan, kalau kita sependek, saya pun JTB juga, tapi just try bah, try saja semua perkara yang kamu mau tuh. Mana tahu kamu try pertandingan nih, kamu dapat pergi daerah, tiba-tiba pergi antara bangsa, alala begitu kah? Kamu try saja, sebab kadang-kadang kamu try, kamu kalah. Kamu kalah, kamu tidak kalah dalam, kamu mungkin kalah lah dalam pertandingan, tapi kamu tidak kalah dalam mendapat ilmu, dalam mendapat pembelajaran yang kamu boleh guna untuk masa depan, ataupun next time kamu join lagi balik ke pertandingan, kamu tahu sudah apa mau buat, kamu tahu sudah macam mana mau improve, mana tahu kamu menang, dan kamu boleh wakil lah macam kami semua nih. Saya pun pergi, cuma saya tidak mau cakap saja. Jadi, itu saja untuk episode kita pada kali ini. Jangan lupa, Just Talk Bah selalu ada setiap bulan. Jangan lupa untuk like, jangan lupa untuk follow, kasih tekan tuh loceng tuh supaya tuh notification kamu dapat tuh. Jangan lupa untuk subscribe juga. Jangan lupa untuk follow every social media dorang, di YouTube, di Instagram, di Facebook. Nah, dorang semua lah, banyak jenis social media, banyak sudah tuh. Oke, saya rasa itu saja. Jadi bye bye.